His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndalongo okondeka, ndikulandireni pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 26 January chaka cha 2022. Ndipo mpingo lero ukuchita chaka cha Timoteo ndi Tito oyera. Amenewa anali atumiki a Mulungu, anali ophunzira a Paulo oyera, amene adagwiranso ntchito yosiyanasiyana yotamandika mu mpingo. Ndipo tikupitiriza kupempherera umodzi wa Akhristu osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Lero mwapadera tikukumbukiranso World Day of Leprosy, tsiku lokumbukira abale athu amene amadwala matenda akhate. Tiyende apempherere ndithu kuti Mulungu awachitire chifundo matenda opsa, matenda ozunza, kuti zaulere machiritso kuchokera kwa Mulungu ziwafikire ndithu. Mawu a Mulungu amene tikuwerenga lero, mawu oyamba tikuwatenga pa 2 Timoteo chapter 1 ndime ya 1 mpaka na 8. Ndipo uthenga wabwino tiwerenga uthenga wa Luka mutu wa 10 ndime ya 1 kulekeza 9. Mawu ankati achiwiri a Paulo kulembera Timoteo. 2 Timoteo 1 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 8. Ndinepo mtumiki wa Khristu Yesu, mwakufuna kwa Mulungu adandituma kuti ndilalike chilonjezo cha umoyo umene uli mwa Khristu Yesu. Ndikulembera iwe Timoteo, mwana wanga okondedwa. Mulungu Atate ndi Khristu Yesu Ambuye athu akukomere mtima, akuchitire chifundo ndi kupasa mtendere. Ndikuthokoza Mulungu amene ndimamutumikira ndi mtima opambana, kanthu kowutsutsa, monga momwe ankachitira makolo anga. Ndimathokoza ndikamakumbukira kosalekeza mapemphero anga usana ndi usiku. Ndimakakukumbukira misonzi yako, ndimafunisisa kukuona, kuti ndikhale ndi chimwemwe chozaza. Ndikamakukumbukira chikhulupiriro chako chosanyenga, chikhulupiriro chimenechi adayamba ndi agogo ako Aloisi kukhala nacho, mayi ako Ayunisi anali nacho. Ndipo tsopano sindikukayika konse kuti iwenso uli nacho. Chifukwa chake ndikukumbutsa kuti mphatso imene Mulungu adakupasa pamene ndidakusanjika manja uyatse ngati moto. Paja mzimu amene Mulungu adatipasa si mzimu wotipasa mtima wa mantha ayi, koma mzimu wotipasa mphamvu, chikondi ndi kuzigwira. Usachite manyazi sono, kuchitira umboni Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pambuyo pake Ambuye adasankha anthu 72 nawatuma awiriawiri kuti atsogole kupita kumudzi uliwonse, kumalo aliwonse kumene iye ankati apiteko. Adawatuma kuti zinthu zambiri koma ntchito ngochepa. N'chifukwa chake pemphani mwini zinthu kuti ayitane antchito kukatuta zinthuzo. Pitani tsono ndikukutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Musatenge chikwama cha ndalama, kapena thumba la paulendo, kapenanso nsapato zapadera ayi. Musamayimenso kuti mupereke moni pa njira. Kunyumba kulikonse kumene mukalowe muyambe mwanena kuti mtendere ukhale m'nyumba muno. Ngati m'nyumbamo muli munthu ofuna mtendere, mtendere umene mwanenawo udzakhala pa iyeyo. Koma ngati mulibe mtendere, ayi ndithu mtendere umene mwanenawo udzabwerera kwa inu.
khalani m'nyumba yomweyo, mudye ndi kumwa zimene akupatsani, pakuti wantchito ngoyeneradi kulandira malipiro ake. Musamachoka kumene mwafikirako nkukalowa ku nyumba zinayi. Mukalowa m'nyumba anthu nakulandirani, mudye zimene akukonzerani. Muchiritse anthu odwala amene ali m'mudzimo, ndipo mwawuze kuti tsopano ufumu wa Mulungu wakufikirani. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka, tawerenga mawu amphamvu. Mawu asi achilendo ayi, mawu amene nthawi zonse timawawerenga, koma mawu alero ndi apadera ndithu, chifukwa mawu oyamba aja tikuona Paulo akulemba kalata yabwino. Akumulembera kalata imeneyi Timoteyo, amene anali wophunzira wake, koma wayilemba mwachikondi, wayilemba mwamsangala. Akuti iwe agogo ako a Loisi, amayi ako a Eunice anali ndi chikhulupiriro chosasinthika. Choncho ndikukhulupirira kuti iwenso uli nawo makhalidwe okoma, uli nacho chikhulupiriro chosasinthika. Apatu tikuona ubale waukulu. Paulo akundziwa ndithu bwinobwino Timoteyo, ndipo anamuona ali mwana, chifukwa chake akuwadziwa amayi wake a Eunice, akuwadziwanso ngakhale agogo ake a Loisi. Uthenga waukulu uli pa chikhulupiriro. Akufuna kuti ntchito yayikulu imene Paulo walimbana nayo, imeneyo ipitirire. Paulo akulemba kalata imeneyi ali mndende, ndipo akuyilemba kuti ntchito yake ipitirire, ntchito yake isafe, ntchito yake ikhale nthawi zonse. N'chifukwa chake akunena molimbika, limba pa chikhulupiriro, ndipo ine pakukusanjika manja ndinakupatsa ntchito yonse, ndinakupatsa ulamuliro wonse, ndinakupatsa kupirira konse, koma makamaka madalitso a Mulungu. Abale ndi alongo okondeka, uthenga wabwino wa Luka. Tamva mmene Ambuye Yesu akusankhulira ena mwa ophunzirawo, anthu 72 awiriawiri, kuti wina akakalalika, wina akapereke ndemanga, akakhale mboni ya uthenga wabwinowo. Ndipo anthu akabwerako adzapange ripoti kwa Ambuye kuti tinapita uku ndipo taona izi ndizo. Akuwapatsa malamulo amene nthawi zonse timadziwa, asatekeseke ndi zinthu zambiri, angopita simple, osatenga zakudya, osatenga ndalama, osatenga nsapato zina ndi zina, koma angopita. Mmene mutu abale ndi mmene anabwereranso amishonari azungu aja kuchokera ku France, kuchokera ku maiko a ku Italy, kuchokera ku Netherlands. Anabwera osati ndi ndege zawo, osati ndi katundu wawo, nsapato zambirimbiri hayi. Ena mavala nkhwayira, ena mavala masiripasi nkumalalika, chifukwa Ambuye Yesu chimene afuna kutiuza tisatekeseke ndi zapansi pano zambiri, koma titekeseke ndi uthenga wabwino. Akaphunzitse, akalalike, akachiritse odwala. Koma tikuona akutiwuzanso kuti adawapatsa lamulo, komanso assurance. Akakakukanani musadandaule, akakakulandirani inu mukapereke mtendere. Ife tonsefe tiyenera kupereka mtendere. Pa 1 January chaka chino cha 2022 tinapanga misa ya mtendere, misa ya Mayi Maria mfumukazi ya mtendere, kupempherera mtendere umenewu ku mayiko onse, kuti kukhale mtendere, kukhale madalitso, kukhale zaulere. Mtendere umene Ambuye Yesu akunena apa, akuti ukhoza kukhala m'nyumba ngati anthu afuna mtendere, komanso ukhoza kupita kwina ngati anthu osakufuna mtendere. Abale ndi alongo okondeka, zaulere zimene ife timalandira kuchokera kwa Mulungu ngati tizilandira ndi mtendere, ndikugawana ndi mtendere ngati mphatso yayikulu ndi anthu ena, talandira zaulere zazikulu. Dziko lathu la Malawi ndi losauka inde, koma kulibe nkhondo zomenyana ndi mfuti. Anthu amakangana inde kupanga mademonstration apo ndi apo chifukwa chosasangalala ndi zinthu zina kaya chani, komabe sikuti zinafika paja pa mayiko ngati Burundi, Rwanda, Congo. Izi ndi zizindikiro zimene tiyenera kunyadira. Mtendere ndiye chuma cha mtengo wapatali. Mtendere ndiye chinthu chimene tiyenera nthawi zonse kuchidefenda. Mtendere ndi chinthu chimene nthawi zonse tiyenera kuchimenyera. Mulungu timuthokoze chifukwa chotipatsa mtendere.
Abale ndi alongo okondeka, lero tikukumbukira abale athu amene amavutika abe ndi matenda a leprosy. Tithokoze chifukwa cha sayansi imene idapangitsa kuti zinthu zina ndi zina zidziphweka. Komatu kalekale matenda amenewo anali opsa ndithu, ndipo adakaopsabe. Anthu akadwala matenda amenewo amaduka dziwalo, ndipo amasintha maonekedwe. Dziko lapansi lero lanena kuti tipempherere anthu amenewo. Paulo amene ankakumana nawo anthu amene ambirimbiri, ndipo pomulembera kalata ija Timoteo adamuwuza kuti awasamalenso anthu amenewo. Ife ndi mapemphero athu tikhoza kupempha Mulungu kuti awachiritse anthu amenewa, awapatse zaulere zimene akuzisowa. Alipo anthu ambirimbiri amene amavutika ndithu. Louis Ono, episkopi, amene anayambitsa chipani cha SBVM mchaka cha 1935 mpaka 1941, kuti adakhazikitsa senta yayikulu yoyang'anira anthu odwala khate, ndipo adatchuka kwambiri. Anthu ambiri amachita kungowapatsa chakudya ndi kuwasamalira nkuwapempherera. Tikusowa anthu ambiri amene amadwala matenda osiyanasiyana, osati khate lokha. Ena amwalira okha ndi COVID-19, ena amwalira ndi matenda osiyanasiyana chifukwa chongokhala okha. Tiye tiwayendera anthu mzipatala, tiye tiwathandize anthu amene akuvutika, kuti Mulungu kudzera mwa ife tikafikira iwo alandire zaulere zonse zimene akuzisowa. Inu ndi ine tichitepo kanthu. Alipo anthu ambirimbiri amene akuvutika pakati pathu, koma ngati inu ndi ine sitichita kanthu, ayi ndithu anthu amene avutikabe, koma tikayankha pamaso pa Mulungu chifukwa cholephera kuchita kufuna kwake. Tiyeni tipemphere kuti ngati Paulo uja akulimbitsa Timoteo, lero akutilimbitsa ife tikhale olimba mchikhulupiriro. Ndipo tikatero tipite tikalalike posalabadira kuti tilandire cholowa, tilandire zinthu. Koma ngati tikhala ndi njala, ngati tivutika titalika uthenga wabwino, Mulungu adzatidalitsa, ndipo malipiro ake ndithu abale ndi alongo ndi akulu kumwamba. Tipempherere dziko la Malawi, tipempherere atumiki onse, tipemphererane tonse kuti tikhale zida zenizeni za uthenga wabwino, ndipo tikalalike mosaopa, tikalalike motsindika ndi motsikimiza. Mulungu akudalitseni nonse. Chinankomera Mulungu yemwe kuti tikumanenso patiyankhuleni Ambuye kugawana mawu a Mulungu. Munali ndine mtumiki wanu Bambo James Kasitomu. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, in your time, you make all things beautiful in your time.